Kardom, neli Blaise Ronghang pen latum aphan la Karbi Anglong arat aphan la ilitum Karbi atum tangka kajuma dodo bank along lason athaksi la non along kachethang hup. Lake Bharatiya Cooperative Bank pulo. Lahenlo yo. Bharati, okay, Credit Cooperative Bank Society along. Lasi ladak Karbi Anglong lapen Assam ladak Bokakhat town alongsi do tha dei, lasi ko-an ne a crore an le ano tangho, dukan kachobi atum, dukan kachobi atum, ok kejor atum, do-an an la sakuri kedo atum ta tangka kajuma do arnisi, 100, 200, 300 lapen ke-ong ne 500, 1000 an kajuma dundun. Lasi non lahenlo, yo neli nangtum aphan paklanglo, lahenlo office do. Lasi ladak langdamlo nang, hoi. Lahenlo yo. Gov of Assam, Office of the District Cooperative Societies. Pursue inquiry report pulo lake. Pati bokhe ta jum. Officer of the court, lahenlo seizure. Lahenlo la seizure pulo of the relevant document. Document an ke dei la do-an ladak, and to stop the Non ako abang ladak ke juma ta juma longlelo, lapen ulai ta ulai longlelang pusi ladak toklo ladak. Until further order, order ta pipe tik ke. Ladak isi lo bo. Equivalent lo. Jorhat ke cooperative. Lahenlo adukan. Lahenlo yo tala ta mari lo yo. Tala yo. Lake ahok lo pachu baby pin lo dei lake. Lake ha Kaziranga anatthu. Lasi laso video nangtum aphan nangvanpiplo. Lasi non angton ne anunut aphan, ko-an an ta tangka kajuma, ma kajuma me ma lason amonit atum aphan he. La depositor atum aphan. Theklonglong yo la non, lahenlo. Teta, 16 crore. Oh, 16 crore dovek nangji pu alam lo bo dei. Teta non ke 11 crore ven. Teta non ke 11 crore si ladak abang ke. Becho. Oh, dobom le he lenden abang ke. Tangka pangrup pen pen ke 50 crore abang ke dolo tang. Lasi la alangli ta Rongpi Sangho laso adukan alangli nangchethan ateng laso Bharati Sansai Arun Rindhan Limited along ke 70 ko-an pemong te? 70 only. 70 an longji ta, pini ke maturity abang ke September 4 tarik si longji pu jam ne he. Pining le 2025. Ke longji ne longle ne lasi lata elong adukan lo. Tangka kajuma atum do-o lasi latum ko-an chelong ma chelongle ma ne latum aphan arjupipo dei lake, latum ke pachu bai bilo lake, kelong nangji do ta non an chelong vang la ning koi lok lok lo. Nai pe la, dei. Alangli lo la halaso Bharati Sansai Rindhan SS Limited along. Alangli ta nangchethan tekte 62,000 ne atangka longlang nang ho. Apa ni? La alangli henlo yo dukan hemphu yo, malik la ahok lo. Lata akaprek adukan lo lata la Bharati Sansai Arun Rindhan SS Limited along poisa jumadun adukan lo, hemphu atum latum ta tangka longji dolang na dei. Kali choklo. Lahenlo yo, ladak alangli nangthan ateng ke ba. Lata isi akaprek adukan lo, ladak abang ta la ni dukan ni nangthan ateng te, bang thom si tangka jumadun ta halaso Bharati Sansai Arun Rindhan Limited Bokakhat along. Lasi non ta tangka chelonglelang ta dei, lahenlo second adukan na. Lata isi adukan lo dei, ladak ta lason athak lo. Tangka kelongji do tang dei. Lasi ladak ta papangrup pe te 40,000, 30 abang ke lelo tang lo. Ladak ta yo kelongji ke. Lapen puthot lason adukan dolang, lata isi adukan lo ye hala Bharati Sansai Arun, hiri lo Rindhan Limited la Bokakhat along bank, tangka kelongji atum dolang, lata isi ladak lo, mane tangka kerung arnivang kajuma lo. Lasi ladak ta tangka chelongji do tang ho, lasi la hemphu pen than ateng pute. 30,000 ne kelongji do tang ho, lasi non ta tangka longlelang lahenlo dei. Lahenlo adukan yo. Lake hemphu do masi nangthan lo ke pachu baby pin pen lo tangka 30,000 an bak lo. Oh, neli video bonai bom he, chu hala Bharati along apot he. Ha vo porong pen lo dei. Along along he. Ha roke. Hello la. Oh. Lasi 96,000 kajuma do tangka non ta chelonglelang to lake lake. Bharati Sansai Aru Rindhon SS Limited pu alam lo. Lahenlo lake Rongphar hem adukan na Duar Bagori along. Lasi la pachobei bipin lo. Lasi non ta chelonglelang. Lake ahok lo lasi Karbi Anglong abang ta anuttin ason kachiri dodun nangji pu alam lo, dia bank do, cooperative do pu alam lo. Lasi lake chiri nangji poisa pu aling tong kethap dore nai ne, non ladak atum abang ke tangka chelongle, chelongle ne ne. Anke non abang ke hala a video along thekdam longlo bo, hadak abang ke office masi tala ta mari lo. Nangtum asor di lo ha? Neli mi lo. Oh. Ini ham anke, kor he. Neli mi lo. Anke la hadak abang ke order pidetlo, non ako abang ke poisa ta thap longle pulo. Lapen ulai ta longle, lapen hadak abang ke non company secretary pen auditor ta ateng pen abang ke non ako a-position abang ke aning phophe tang ho. Tangka ko-an tong fixed deposit lo ne, recurring deposit lo ne, company along ko-an an tong kajuma dun lo ne, stock exchange. Ba alangtum abang ke tangka cho-et lo ne pilo ne he, seta lason abang complain pidet amat, laso kaphere pen jong ma latum abang ke agent pen nanglok latum abang ke chiri-et tang ho. Chiri-et lo, anke non ako abang police abang ke hala kethe ne aphan abang ke, Monjil Pegu aphan abang ke alangphan ke police atum nep ponlo, la Monjil Pegu aphan abang ke alangphan abang ke ka-audit lo, lasi alang ko-an ko bor-i ne lapen alang abang ke chethan nangkok pu rat atum aphan abang ke keder kedar ta tangka abang ke pivek nangji pu abang si. Lasi laso video abang ke neli laso YouTube channel pensi nangtum aphan paklanglo, lasi Karbi Anglong arat atum abang ta lason ahut pen kachiri dun nangji. Lasi laso video pen abang ke lake ahok lo, la pachobei bipin lo lasi. Lason abang ke halabangso atum ta kethap dun tangka dopik de. Lasi laso video abang ke ne halabangso atum Ahomiya, Marwari, Bihari atum aphan abang ke neli tuli ponpedetlo ta ahok lo, lapute neli abang ke hala town abang dam nangkok pu. Lasi kekom ne ta ko-an ya crore tang ho laso Bharati Sansai Aru Rindhon SS Limited Bokakhat along ta de lake Kaziranga along. Lasonsi, lason non along abang ke lason a-business ta keklem. Lasi phere ke nangne lake si company lo pen dokokpo bang ingsaipo, mo cheklem thunoi order longlo te cheklem thupo. Lapen tangka ta longpo, rat atum tangka. Lasi laso a-video pen nanglitum aphan choningrilo, laso video abang ke cheroktok pen un-an jirpi jirpo Karbi Anglong ba Assam angbong che-share tha. Lapen ithi thini nangkarjuji pute la nanglitum la neli channel along comments nangpidun tha. Lapen like ba hala kepajut subscribe, subscribe abang nangpidun tha. Lasi kachinghon seroi lo, neli ta non hesi hiri la. Oh, la-an pensi laso a-video pen abang ke kangton ponlo de, lasi neli nanglo, nanglo dukan lo. Lasi la-an pen lo, lasi nangtum aphan choningrilo. Lason ma chiri nangji lasi. Thank you for watching my video. Thank you very, very much. Please subscribe, okay? See you in the next video. Thank you very, very much once again.